Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotábattá hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Beca beci kúci lager honó ekkán hotá hoité. Kiyólla añára Rohingya koume beca beci hók adde nahókore foriso goré dé bútore. Hók adde nahókore foriso goríleyó añárar koumor bútore endilla ekkán mesal aiyé, fúl ekbar masór mazé uggúa mas zodi foñsile, báttiya mas foñsé fán ói zagói. Mesal endilla óigiyoi, e hát zonolla bóli añára Rohingya koumor ijjot, man, córman beggún dhufi giyói, dhufi zargói. Añí báiyain inore e hotágan hoiyúm, añára oinno oinno decór ikká sai, oinno oinno musolman kantrir mazé, inde mujahid ókkolor ikká sai, oinno oinno decór mazé añárar musolmanor kuwotore sai, añárar musolmanor himmotore sai, añára toiyore ibire hásil gorí faijjum. Añára nizore nize añára hodin Rohingya koume no nai de elóm, no nai de matár demak, no nai de buddí giyan. Kiyólla nai de, asé beggún. Añálla adde tuáñlla beggún asé. Kiyólla nai de, añára zehón fiça háir, bar bar, bar bar zehón fiça háir, añárattún elómo nai fanoiye, giyano nai fanoiye, añárattún kessú táileyó kessú nai fanoiye. Añárar buddíye ham no gorédde. Tóile uggúa maincóttun, uggúa maincóttun hoekkán ziníc lage, éçe zodi ekkán zodi ofuron óile manúic íba yían ekkánor gorib táke. Hoekkán zinícor mazé elóm, foicá, don, doulot, nizor femilir cánti, ettefak, iín beggún zodi uggúa maincóttu táke, manúic íbar matár demak hoóde íba sáf ke sáf, ainattún aró sáf. Endilla. Tóile añára aziya hondilla bekuf boni giyói. Añárattú táileyó nai fano giyói, matár demak táileyó nai fano giyói. Kiyólla? Añárattún nizor oton thík nai de tolla. Añára din bodin fiça hái de tolla. Añára fiça ká hái, en hoi añára fiça lagai de ki. Añára engori ore, añárare engori zalar ká, zala diyan añára sairi. Te añára kintu alok óibolla óile, añárattú beggúnottú ek lomborot ettefak kayem gora foribó. Dui lomboror mazé añárattú foicá hori kayem gora foribó. Tin lomboror mazé don doulot, iínore kayem gora foribó. Sair lomboror mazé añárattún matár demak ziyán asé, yíanore sáf zagar mazé bebohár gora foribó. Tóile añárattú hoekkán ham iínore beci mozbut goríyore soón za. Tóile iín kiyólla hoiyí? Iín kiyólla hoiyí, añára onora ehón muúntu aiyér de thaimor mazé añára buzí fari. Onora soó, yíantu dui ek dinot de Mogor Thumonaingare, Mog bagire zobordos militariye maijje. Militari endilla gorí giya goijje, Mogore en mozbut gorí diye, hát atiyar loi, ítarar sóro saman loi, ítarar rastagán loi, ítarar gari gura loi, en gorí suzuk subida diyore Rohingya koumore Mogor ata ekbar zulum gora óiye. Militariye háliga zulum goijje de íba baade Mogor ata ekbar zulum gora óiye. Zulum gorar baade, zulum gorar baade yó Rohingya koumore zehón Arkanottún hótom gorí no fare, Arkanor mazé toó sibi dóri, fiça hái, lati hái, gúca hái, rep hái, edin ottasar sóiyoré aijjó foijjonto zehón Rohingya koum zehón decór bútore táki giyói, Bormaye ar Mogore mani no lo. Mani no loiyóre ehón Bormaye ódode uoror hámla loiyóre, Mogore location loi loiyóre hámla gora cúru goijjé. Tóile location loi loi hámela gorédde éçe. Ódode Mogor bútottu Bormar fokké zaiyóre location di, ódode Thuman Inga ziyót asé, yían mazé uggúa mara faiyé. Tóile Thuman Inga duk faiyé, duk faiyé, Mog moijjé, iín tin beggún hóbor mazé fura detail aái giyé goi. Tóile duk faiyé, aijjó foijjonto Thuman Inga honnot honikiyé hoi no fare. Tóile Rengunor mazé loi zaito saiyé, éçe loi zai no fare. Bormar hókumote ítare dóribo, dóribo de tóile. Rengunot loi zai no fare. Rengunot loi zai no fariyóre ehón Bandarbonoré entú Bangladecor mazé loi giyé de yián fura information faa giyé. Zodi Bangladecor zobinor mazé, Sitangor mazé Thuman Ingare loi zai faijjé de zodi óile, ódode Mogor gaa diyóre, háire afsus. Añára Bangladecor am public báiyaindóre, Bangladecor hókumotoré, Bangladecor zedún niki nomainda ókkol asé, iínoré añára Rohingya koume ki hosúr yián goijjí, añára báfi kul no faiba nai. Zodi ói tákile, no ói tákile no, please maf sai. Aziya zodi Thuman Inga zodi Bangladecor Sitangor mazé hospitalot zaiyóre zodi ódode dhaktor ókkole sikitsa gorédde zodi óile, ódode Moge fara diyóre sikitsa gorédde zodi óile, tóile añára hodin Yahudi Nasarattún aré Bangladecor hókumotor fokké añára beci hóraf óilam no niya. Ó Rohingya baf bái ókkol, añára onorattún yián báfa hoódde, aziya ducmonoré dó hoódde, ducmonoré dó dustó báfiyóre hotá yián hoódde. Aziya añára kolma foijjí, añára kolma foijjí de tolla, añárar uore ottasar iín ódde. Aziya añára zodi kolma zodi wafes zodi firai di felaitám bóli, añáráre zulum iín no goittó. Añáráre ódode Bormar nationality iín añáráre dito. Toi añára imanoré mozbut goríyore añára raikkí de tolla bóli, aziya añárar uore eéngori zulum óiye, añárar uore zulum ódde yiánot, añára Rohingya koumor torfóttu e Bormar hókumot loi, Mogor loi, Yahudi Nasara loi larái goríbolla, tarár loi mukabela goríbolla tíai de endilla imandar mumen ókkolore Bangladecor ziyólor mazé dabai goittó giyé de éçe zodi dóri rakí faillé, añárar Hafez Ataullah sáb, ar íbar fúañti ziín giyé iín añárar Rohingyar basá basá matá ókkol, tóile iín beggúnoré zodi Dhaktor Yunusor torfóttun, Dhaktor Yunuse Mogottu thiañ háiyore zodi dóri felai faijjé de zodi óile, añárar Cóhid Ziya Rahmanor fua Tarek Rahmane sailé yiánor bodolaré sizóik goríyore, rahámot gorí, gom gorí, musolmani antorikar than rakíyore yiánoré sai faitto de óine, Mog bagite añárar Bangladecót mazé aiccé de óine, ar Bangladecót aiyóre sikitsa gorédde óine, aññí yiánoré zodi Bangladecór fodánmontiri añárar Tarek Rahmane zodi yiánoré zodi follow gorédde zodi óile, hámaka dóra háibo. Aññí yián buzír. Tóile zodi yián zodi sek no gorédde zodi óile, tóile ei hísabe añára Yahudi Nasarattún aré añárar amir ibá, añárar amiror dhoóñr dhoóñr commander ókkol, iín beggún añára Yahudittún aré hóraf óilam no niya, bazi ókkol. Endilla óile añára Rohingya koumottú honnán báfa foredde, añárálla uor sisthigota baade añárálla e duniyar uore honó kiyá muúntu aiyóre añáráre modot goríbo de, añárálla matibo de, endilla añárálla nái. Bazi ókkol, éçe yó zodi tuñí zodi añáre maille, aññí zodi tuáñre maille, tuñí zodi añáre ducmoni goille, aññí zodi tuáñre ducmoni goille, endilla óile añárálla ar muúmikká oinno oinno mikkáttun zodi añárar honókkán sáaijjo modot no tákile, hotábattárattún, thiañ foicáttun, mal doulotottún, aññí loi tuñí loi yó zodi bage mucá hána ninnan zodi tákide zodi óile, tóile añára yiánor mazé añára hoddúr tolat giyói, yián añára nizoré nize báfi farir né? Báiyain ókkol, bodda ókkol, aññí aziya tuáñráre e hotágan hoóidde. Ekkán añáre onorá sinta gorí soó. Oke, añárar Ruáingar lidar Háfez Ataullah sáfore ar íbar sairgúa fañssúa fóuji ókkolóre endilla gorí bondi gorí raikké Bangladecót. Kintu zuún niki eri di félaiyé, ar eri no de, yar age dóijje de iín. Dóro, aró Ruáingar kessú kessú hátiyar dóijje de faáthir báiyain ókkol ene dóri félaiyé. Kosúri ki goijjé? Kosúri toó musúlmanoré honó endilla Mog baginnán endilla zulúm honó no goré. Fura duniyaiye deikké Mongdur mazé doriyar sóror mazé endilla dhoron loi hámla gorí rasta rasta doriyar sóre sóre lac ókkol báicce. Endilla gorí honó zulúm no goré, íinoré ene muúntu foijjé mottor feçai loi félai golai di. Íinoré toó musúlmanor hátiyar dóijje de tará Mogolla bodola loibálla tíaiyé de hoódde no ni. Ebbe gorók no gorók, onorá zodi sójita no goillé, Bangladecór am pablik báiyain de hókumote zodi sójita no goillé, ítara onorár Bangladecót tákiyoré hátiyar dóijje bóli hoi, Rohingya koumolla ham goríbo bóli hoi, e decór mazé táki no faittó. Onorá zodi saf dita, onorá zodi hoilé, ei, tuáñra tuáñrar koumolla hátiyar dóijjo, tuáñra Arkanot zai, tuáñra zendilla faro, endilla goró. Tuáñra e decót no, e decót tái no faribá. E decór mazé tuáñrar am pablik maincóre están di, zaga di, hána di, faní di, gór di. Kintu tuáñra nojuwan ókkol beggún zogói. Zodi hotá yián zodi Bangladecór torfóttu zodi endilla zodi neilto, baijja baijja zodi Bangladecór hókumote zodi ekule fargai dito, honódin tái faittó né? Ar ekzon loi ekzone ducmoni gorí faittó né? No faittó. Toi yiánottú buzá zadde Bangladecór hókumotor, Bangladecór pablikor, Bangladecór dhoóñr dhoóñr nomainda ókkolor, Bangladecór ulamaye keram ókkolor añára honántu kosúri goijjí falla añáttu mone loi. Tóile añára zodi kosúri no goittám, añárar uore e hálot yián no deháito, ar endilla córom yián añára Rohingya koumore no dito. Zodi Mogor bagir thumen enga zodi Bangladecót zaiyóre zodi ude fús uggúa mari faijjé de zodi óile, añára Rohingya koumore furafuri beizzoti goijjé de yián añí buzí, oinno kiyá no buzí. Furafuri beizzoti goijjé de yián añárattún Rohingya koumottú buzá foribó de. Tóile endilla óile añára bát háite ekkán sóon asé de no ni báiyain, ekkán mesal didde. Uottú na añára bála óiyi, tolottú ki asé añára hoi fari né? Bát háir. Bát háir, añára tolottú, bát, añár bátor sóonor tolottú ki asé de añí no zani. Yá yó, añára cúndor gorí hái, loir, berair, agagura, Bangladec agagura berair, honó kessú sára. Cúkuriya, alhamdulillah. Mogor añárar bátor sóonor tole ki asé, añára hoi no fari. Añára ehón buzí fari de, zodi Bangladecór bukorore thumen enga zodi zaiyóre zodi fús uggúa mari faijjé de zodi óile, añárar bátor sóonor tole ki asé de, añára ehón buzí fari. Aijjó foijjonto ciyór gorí no zani, mogor hóbor hoiya, hóbor lekóiya, information doiya, iye dedde Bandarbonottú golaiyóre, honó mikkáttú no gola, Rohingya asé de ikkáttú no gola, Bandarbonottú golai direct Sitang hospitalor mazé loi zaiyóre ehón lac sikissá gorédde yián endilla information diyé. Háire afsús, añára, ó Allah, tui añáráre kiyólla añárar kolma, kolma diyós, añára tuáñr kolma mozin añára de ham gorí no farir. Kiyá? Kessú kessú endilla tuáñr kolma foittá musolmanor bútor kessú kessú maincé kolmare kolma no sinédde tolla, ar Kuranore, Kuranor nam gorí no manedde tolla bóli añárar bútore edún fitana fosad, alim hásorot beggún añárar musolman koumor bútottu neeli aiyé de. Añí acá gorí de añár Rohingya báiyaindóre, añí e hotáganor mazé beggúnore ek mon ek diyani diyóre fúniyóre, onoráre onorá nizoré nize bodoli zaibagói buli aññí acá gorí. Please, onorá fottí ekzone video yián fúniyoré, aññí honíkiyóre attack nogorí, beggún zar bóitate nizoré nize agor sífotoré bodoliyóre ehón noiya sífot onorár bútor aibólla Allah taala beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar videoré saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya video ókkol saito mone hoilé añárar channeloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.